First Corinthians ni 7 nang puriban ni kok bok se tongko kaliman ni kok tabuk norok anu sihor ma korong no tei kisa sawana jalaro kaje yai tongke hamu haifano butali baila kubang ma bai joto salani no hik tongthai phia joto burani no sai tongthai salabo hikni bagui sai ni khlaithai no khlaithai abo haike no buigo sai ni bagui hikni khlaithai no khlaithai hikbo bini bwsakni bugraya bwsaise bugra abo haino saibo bini bwskangni bugraya bihigse bugra hwuisaknwi takaklai di tamokhe hwuisaknwi soilai khe sori sana bagui kisa kaklai tongui mano abo paikhe norok sak soi manya wngui soitan bai berokjak yatui khe haino hai thansa wngpili ang norokno omo dagioi salaio norok khlaina khe khlai mano hinui samase haifano norok belak no ang hai wngthong hinui ang naio tamokhe joto kaitor rwmani podo pod chuar mankha khoroksa tui chuar mankha tei khoroksa abo tui chuar mankha tabo ang kaijak yarok bai ranijak rok no kok sao ang tongma hai no norok kaijak tongkhe chao haifano norok sak soi manya hingkhe kaijak di belai muchungui tongmani slai kaijakmase chakugo kaijak yarok no ang hai hinui dagio ang dagi maya chubachu dagio bihig bwsai no takak thung bukaklai khe sainai no tongthung wngya bwsai bai kwthar pithung saibo hik no takak thung tei rok no ang hai hinui sao omo sobrai samaya ang samase khristan chwlani bihig khristan ya hingkhe phiya hik bo bai tongna soikhe bobono takak thung phiya khristan bwrwi bwsai khristan ya hingkhe phiya achalo bai tongna soikhe bono takak thung tamoni hwnba bwsai khristan ya phano bihig ni jarwi kaitor bai yachakjago phiya bihig khristan ya phano bwsai ni jarwi kaitor bai yachakjago omo tui wngya khe borokni bwsarok poito kwrwi rokni bwsarok hai tongnai tamokhe ang bwsarok kaitor bai yachakjago haifano khristan ya borok christian logi song no kakna muchungkhe kakthung omo hai wngkhe christian logi song bo saibano wngthung hikbano wngthung phajagui tongna nangya khajagui tongna nangya kaitor norok no kwchang kwchang khe tongna bagui se ringo o christian hik uansugui naidi nwng sai no mwthangui phano mana tongo o christian sai uansugui naidi nwng hik no mwthangui phano manna tongo kaitor ringfru norok tongmatui no tongdi joto sobrai chuar rwmatui no tongthai jotoni kaitor ringfru tongmatui no tongthai omo hai khe no tongdi hinui ang bebak motha o phwrwngui tongo sakur rajak borok khoroksa kaitor bai ringjak khe bo sakur rajakma mari no chokmor no ta naithung phiya sakur rajakya borok khoroksa kaitor bai ringjak khe bo sakur rajak thung
tamni hingba sako rajagui bo abo mung sabu kok khe kaitor bagima rokno khanana se. Joto borokno kaitor bai ringjakfru tongma twi no tongthai nwng seleng khatiwi tongfru da kaitor no ring. Haifano mungsata uansukdi tamo khe nwng seleng khatimani yoknani lama mankhe yokdi tamni hwnba subrui bai ringjak seleng bo wngkha subrui ni phiyokjak borok. Abo haino Kristo bai ringjak borok bo seleng ya phano Kristo ni seleng. Kaitor khoroksa paikha aboni bagwi khoroknwi seleng tangdi tahurok kaitor ni ringfru tongma twi kheno norok kaitor bai tongdi kaijakya rok bai randaijak ni kok. Tabuk bwrwi sikla ni kok sawano amoni bagwi ang subrui ni aroni kok thaisa phano manya haifano ang subrui bai maya rajagui komkom wngma bai ani kok sao. Tabukni mol hamya no nukui joto borokno tabuk tongma twi no tongkhe hamo hwnwi ang hino. Nwng higda nakha heke bono kakna ta naidi. Nwng kaijak yakhuda heke kaijakna ta naidi. Haifano nwng kaijak khe nwng sumchok khlaiya phiya bwrwi sikla kaijak khebo sumchok khlaiya. Haifano kaijaknai rok o swngcharno tekto manma no norok ta manjakthung hinui se ang naio. Tabukrok kok khe omo hai tei sal kwbang kwrwikha heke tabukni simi kaijaknai rok kaijakya haikhe tongthung kapnai rok kapya haikhe tongthung tongthoknai rok tongthokya haikhe tongthung painai rok bohrok paima mungsano phano kwrwi hai khe tongthung. O swngcharni manwi rok bai swraplaijak rok bohrok a manwi rok bai kopoljakya hai khe tongthung. Tamoni hwnba o swngchar tabuk tongma hai khe kwbang dwgui tongkla norok uanaiya tongthung hinui ang naio. Kaijakya borok bo subrui ni samung ni kok uansugo tamoni hwnba bo subrui bai hamjakna naio. Kaijak borok khe bo o swngcharni kok uansugo tamoni hwnba bo bhik bai hamjakna naio. Aboni bagwi bini bwkha yang bai sotonjak kaijakya bwrwi eba bwrwi sikla subrui ni samung ni kok no uansugo tamoni hwnba bwskang bai phola bai bo yafarjakna naio. Kaijak bwrwi khe bo o swngcharni kok uansugo tamoni hwnba bo bwsai bai hamjakna naio. Ang norokni kahamni bagwi se omo sao ang norokno kwjarna naiya tamo khe ang naio norok soi khe tongdi tei mungsao phano kha rwiyai norok subrui ni samungo kha rwsugdi. Kok swngjak khoroknwi rok kaijak yakhu hwnwi kok chaplaijak hinkhe a chwla kaijakya simi no a bwrwi bai tongmung kaham khe tongjakya wngwi tongkha hinui uansukhe phiya bo belai muchungma bai kaijakhe hamo hinui uansukhe bo muchungtwi no kaijaklaithung abo bai bo sumchok khlaima khlaiya. Phiya borok khoroksa haino kaijakyai tongnai hinui kha chngsukhe bo bini muchungma no soiwi tongwui mankhe bo tamo khlainai hinui kha chongkha hinkhe heke bo a bwrwi no sikla no tongma hamo. Heke bini kok swngjak bwrwi no kaijaknai borok bo kaham khlaio phiya bini kok swngjak bwrwi no kaijakya borok bo
teibo kaham khlaio. Kaijak bwrwi bini bwsai kwthang tongsak bo bwsai bai kerongo khajak phiya bini bwsai thwikhe bo tei khajakliya. Bo naima borok bai no kaijagwi mano. Haifano Cristhian bai kaijakna nangnai phiya bo kaijagwui tongkhe bo hamkuknai. Abono ani kok ang bo kaitor ni fola mankha hinwui tongo.